2017-тәи ашықәс азы раԥхьатәи ацәаӷәарақәа ирыцыз ахарџьқәа аҳәынҭқарра ахахьы иганы ацхыраара рнаҭеит ақыҭауаа. Ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа ақыҭанхамҩа аминистрра сынтәатәи апланқәа рыҟны ишарбамгьы, анхацәа изларыцхраара амҩақәа ирышьҭоуп. Ақыҭанхамҩа аминистрра анапхгара, Аԥсны араионқәа ирыҵанакуа амашьына-технологиатә станциақәа реиҳабацәа рнапы ианырҵеит, анхацәа злаго ааԥынтәи русқәа рҟны техникала еиҵахара рымамкәа еиқәдыршәаларц. Гәдоуҭатәи амашьына-технологиатә станциа акәзар, Аԥсны араионқәа зегьы рҟны иаарылукаартә иҟоуп. Ари анаплак аусзуҩцәа аилахара аныҟоу егьырҭ араионқәа рҟны ицаны ианрыцхраауагьы ыҟоуп. Насгьы ҳаҩсыз ашықәс азы Урыстәылантәи ироуаз атехника бзиа анхацәа рыцхыраара иазхианы игылоуп. Шәаанбзиала шәдеиааит, ааԥын 8, март месяц уажәшьҭа нас ҳазмагьы ҳзааигәахеит анхара-анҵара. Убри аганахьала Гәдоуҭа араион МТС ахьӡала атехника рацәаны иҳауеит сынтәа Урыстәылантәи, иҳауаз атехникагьы дууп урҭ. Абри К-700 ҳәа изҿу атрактор 16 метр иауп, знык амни ацәамаҭәа иацәаӷәаны ицо 3 метрки 20 сантиметри ҭашәоит. Убри атехника нас уаанӡагьы ара Аԥсны Гәдоуҭа араионгьы иҟан, хабалак иҟан, аха уажәы ҿыц иаҳзааит. Убри ашьҭахь дарагьы 12-22 ҳәа Белрус ахьӡуп, убригьы хы-ԥшь корпуск змоуп, убригьы атехника дууп, цилиндрк амоуп, ибзианы ицәаӷәоит убригьы. Ацәаӷәара аганахьала, уажә ҳазлахәаԥшуала, ҳаилахаӡом. Иҳаҩсыз ашықәсазы ироуз атехника ҿыцуп. Аусзуҩцәа ракәзар, еиқәырханы ирымаз атехникагьы шықәсы рацәала аџьабаа адызбалахьоу роуп. Ишдыру еиԥш, аҿар рацәак уи аганахьала аҵара иашьҭам. Атехника ҿыц зауз Гәдоуҭатәи амашьына-технологиатә станциа аусзуҩцәа ирыгу-ирыбзоу гәаҭаны, даҽа аамҭанык еиԥшымкәа сынтәа алшара рымоуп ианаамҭоу амхурсҭақәа алаҵара разыҟаҵаразы. Иахьа 22 трактор ицәаӷәараны ицаратәа иҟоуп. Даҽа ԥшь трактор гылоуп, убарҭгьы ирыгу-ирыбзоу. Ирыгу-ирыбзоу ҟаҳҵоит, нас ҳаҿуп хәыҷы-хәыҷла, ари рызегьы рыхәқәа цәгьоуп, уажәы амаслоума, запчасть аухәома. Абыржәы еидкыланы иуҳәозар, атехника иҳамоу, уажәы амасла ҳаԥсахума, иара еиқәырхо зегьы ҟаҳҵом, миллионк аҿынӡа аԥара ҳацәцоит. Убри миллионк аҿынӡа аԥара ицо, нас иара закәала ихаҳгогьы ҳамаӡам. Нхашәа ҳрылагар, абни апроцент ихашәлало абранӡа иҳазнагозар ҳәа. Абыржәы Гәдоуҭа араион, абри ҳтехника иҳамоула, 2500 еиҳангьы ҳцәаӷәозар. Анаплак аиҳабы Лаврент Сақаниа излаҳаиҳәаз ала, шәҟәыла еиқәыршәаны, ақыҭа хадацәа рҟынтә арзаҳал ироуа инамаданы, атехника рышьҭуеит. Убри аус иҵегь ибзианы ахылаԥшра аҳҭар, алҵшәа иуан ҳәа азгәеиҭоит Лаврент Сақаниа. Ақыҭа аиҳабы дыҟоуп, аглава. Убарҭ рҿынтәи адоговор ҟаҳҵароуп, абра иааироуп, 20 қыҭа иҟоуп, абра дара ақыҭақәа рҿы ахаҭақәа иҟоу зегьы ирасҳәахьеит. Адоговор аныҟаҳҵалак ашьҭахь, нас иара дааины абри амш азыҳәан исҭахуп ҳәа азаиавка иҭоит. Азаиавка аниҭалакгьы, ианиҭаху амш азыҳәан атракторқәа 5 иҭахума, 10 иҭахума, 20 иҭахума, еидкыланы идәықәҳҵоит. Убри абни азаиавка аниҭо аан заҟа гектар имоу аҟара абанк аҿы аԥара аҭеигалар, убри ушьҭан аӡәы аниҳабжьалало жәдыруеит, атракторист аԥара ҳамихын, абас, абас ҳәа убри уҟамларц азыҳәан убри уажә сзаҿу. Иҟалоны иҟалозар, абыржә иахьатәи аамҭа азыҳәан ҳцәажәозар, Хыԥсҭа қыҭа, Лыхны қыҭа, Дәырԥшь қыҭа абыржәоуп ианыцәаӷәатәу. Абыржә Хыԥсҭаҟәара амшын аԥшаҳәа ақәсыр, адгьыл ҩнгәаҩа ицоит. Ирыцқьаны ипашәӡа ирымаз рымхқәа абра иааит, атракторқәа ыҟоуп, заҟа рҭаху раҳҭоит, ирыманы ицоит, рымхқәа рцәаӷәоит, арҭ атехниканы уаанӡа иҳамақәаз ракәӡам. Нас уаанӡа аџьабаа иаабоз жәдыруа ҵыԥх-ҵыԥхшәа арҭ иажәит, еимҿырхит, аиашаҵәҟьа уҳәозар, аха урҭгьы реиқәыршәара ҳаҿуп. Анхацәеи ҳареи ҳаимадара бзиоуп, аха атехника аганахьала атехникеи ҳареи маҷк аимадара ҳамаӡам. Убри аус аминистерстваҿы иқәгылан, сынтәа убас иҟалар ҳҭахуп, ауаа ирыхәаратәы ҳаргьы ҳалархәны, азаиавкақәа ҳадкыланы, досу ирҭаху асписокқәа, ашәҟәқәа еидкыланы, очередьла ақыҭақәа рахь атехника ҳашьҭуа. Убри ҟаҳҵара азыҳәан иахьа иҳадҳкылахьеит ашәҟәқәа, араион ақыҭақәа рҿы сынтәа заҟа рцәаӷәараны иҟоу. Есышықәса ишыҟац акәымкәа, сынтәатәи иаҳа атехника ауаа ирыхәаратәы аҟаҵаразы. Иҭабуп ҳәа иасҳәоит аминистр, сынтәа ахә уаанӡақәа иҟоу ракәымкәа, даара еиҵаны иҟарҵеит. Убри ауаа ираҳар сҭахуп, ауаа иара, ну, иақәныҟәаргьы цәгьа исымбо сыҟоуп. Избан акәзар, аптәы ашьразы, баша ахәшә ақәҭәара азыҳәан атехника иҳамоу, литрак акы аҭәара азыҳәан 30, 3 мааҭк ргон. Сынтәа арабочицәа уиҭозар, 2 мааҭк 20 капеи иаԥсоуп, арабочицәа умҭакәа уара ухала иҟауҵозар, мааҭк 20 капеи иаԥсоуп алитр акы аҭәара. Уажә сынтәа атехника ҿыц ахьҳауаз аҟынтәи Урыстәылантәи иааит абра расценкақәа ҟарҵон рызынтәагьы. 2316 мааҭ иаԥсоуп, иахьа асолиарка 43 мааҭ ҳәа ихҳарҭо аҟынтәи. Ишазгәаҳҭахьоу еиԥш, Аԥсны араионқәа зегьы рыҟны ашәыра ԥхасҭа рызҭо ахәаҷа анырҵәара аусқәа мҩаԥысуеит. Гәдоуҭа араион аҟны ақыҭанхамҩатә усбарҭа анапхгара ражәақәа рыла, хәшәылеи техникалеи еиқәшәоуп изҭаху рзы. Ҳдырраҭара ихы иархәаны Иура Кәарацхелиа хәҭа-хәҭала дазааҭгыланы иҳаиҳәеит имҩаԥырго ақыҭанхамҩатә усқәа. Аџьықәреи ашәҭра ианаҿу ауп ахәшә анаҭаху, ианышәҭуа ауп иара агәы иҭаланы арыц анырфо. Убри аамҭазы иақәҭәазар, ҩымз-хымз уи аамышьҭахь ажәгьы иаԥырхагам, ауаҩгьы иԥырхагаӡам. Уи аптатәы еилыскааит, аха иаҳҳәап, уажәы аҵыхәтәантәи аамҭазы иҵегьы ирацәахеит, ахәаҷа рацәақәа цәырҵт, егьи ачымазаҩқәа цәырҵт, араса чымазара иазкыз, убри ԥсыхәас иамоу ҳәа. Аԥсны, са иахьынӡаздыруа, 15 000 десяҭын араса еиҭаҳаны ауаа ирымоуп. Аԥсны хабалак. Гәдоуҭа араион ус ирацәаны измоу маҷуп, ҩыџьа-хҩы гектар, гектарк абжак измоу ыҟоуп. Аха 8470 ҭӡы ахьыҟоу, 30, 40, 60 шьапы змам дыҟаӡам ҭӡацыԥхьаӡа, иааидкыланы 20, 30 десяҭын инреиҳаны Гәдоуҭа араионгьы араса ҳамоуп. Араса ачымазара азыҳәан ауаа сзааиуа, абра рсписок ҟасҵо исзааиуа, абри иануп, сынтәа абриаҟара иоуп исзааихьоу. Абри изыҟасҵо убри ауп, иааиуа хьаас измоу иоуп, хьаас измам дааины дҵааӡом. Ас еиԥш ашәыра ԥхасҭа рызҭо ахәаҷа цәырҵижьҭеи акыр шааҵуагьы, имаҷуп иахьазы анхацәа ршәыр ахәшә ақәҭәара згәаӷьуа. Ахәаҷа анырҵәара, ашәыр чымазара уҳәа, зусқәа еснагь ирацәаз анхацәа иҵегьы ауадаҩрақәа рызцәырҵит. Иаҳҳәо анорма апроцентла еиқәыршәаны иҟарҵозар, ауаҩԥсгьы дзеицәаӡам, изқәаҳҭәогьы ықәнахуан. Аиеи, аха иҟоуп изҳәаз, иаҳҳәап, иԥыруа ашьха иазеицәоуп рҳәеит. Ну, абра ԥыхьа ианысҳәаз убас ажәа сҳәеит, ахәыҷы амаҷақәа зхуа. Ашьха иақәуҭәар, ашьхагьы ԥсуан. Уи, аха ашьха ԥырны имцои? Ашьха ԥырны ицоит, аха нас уи акы иақәымшәакәа, акы ҩба, усгьы-усгьы инаҳцәшьуа ыҟоуп ҳаӷрагыланы. Ауаа убас раҳҳәон, ашәҭра иахьаҿу аҵлақәа рҿы ашьха неиуеит азыҳәан, убри аамҭа азыҳәан ирымхәшәтәра азыҳәан. Ашәҭ ахьынҵәаз, акәабрыцқәа хҿалаз, ушьҭа ашьха уахь инеиӡом. Убри аамҭа азыҳәан убарҭ ахәшә рықәҭәатәуп. Абри ацитрус шьапқәа анышәҭо, ашьха уамак лаирҟәуеит, убри аамҭаз актәи аетап, актәи ахыҵра ажәлон, рыжәлоит абри ацитрус аҿы. Абригьы абанс изыҟоу, ауаа макьана иақәшәымҭан, ашәҭ хбалаанӡа ҳара ҳҳәоит. Избан акәзар, Гәдоуҭа араион 8000 рҿынӡа ашьха ҳамоуп, ашьха ҭаацәара. Нас урҭ акрыхьара ҳа иаҳзеиӷьӡам, иаҳзеицәахуа. Убри аҿынтә Изҭаху рзы убас сҳәоит, аха џьоукы макьана ауаа ҩнапыкла иҳамкӡацт. Џьоукы хәынгаршьоушәа ҟарҵоит, џьоукы акрызнауашәа ргәы иабоит, џьоукы иаашьаны иҟарҵаӡом. Ааигәа Гәдоуҭа араион ақыҭақәа рхадацәа зегьы злахәыз аизара мҩаԥигеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Амиран Какалиа. Аизара аҟны излацәажәоз азҵаарақәа рацәан. Зегь раԥхьа иргыланы ашәыри ауҭраҭыхи ԥхасҭа ӷәӷәа рызҭо амармалташьтә ԥти, егьырҭ ахәаҷамаҷақәа рнырҵәаразы аусурақәа уажәнатә мҽхакы ҭбаала имҩаԥгатәуп ҳәа азгәарҭеит еизаз зегьы. Амиран Гьаргь-иԥа, иҭабуп даараӡа иахьа шәахьҳзааз. Гәдоуҭа араион, ара ишәзымдыруагьы ыҟаӡам, аха иааркьаҿны саргьы ҩажәа ҟасҳәоит. Гәдоуҭа араион 28 нызқь гектар аҵакны иҟоуп абри асельхозугодиа ҳәа изышьҭоу. 20 қыҭа ҳамоуп. Ҭӡала иуԥхьаӡозар, 8547 ҭӡа аҩану анхарақәа. 8400 ҳәа исҳәаз аҿынтә, 400 рҿынӡа уаҩ дахьнымхогьы адгьылқәа ҳамоуп, аучастокқәа. 400 ҭӡы. 400 ҭӡы, ааи. Қыҭақәа. Иҭацәу ақыҭақәа, аҭӡақәа. Нас иааркьаҿны исҳәар исҭаху, ацәаӷәара ҳабаланс иарбоуп 2800. Абри 8400 ирыҵакны ирымоуп 3070 десятин, приусадебные участки. Ашәырҵлақәа 2000 инареиҳаны еиҭаҳан иҳамоуп. Ашьхымза 7130 шьхымзаҭра ҳамоуп, иахьа ауаа ирзымҭикәа 27 тонн ацха ыҟоуп, ирзымҭиз. Азауад аҟны 33 тонна шьҭоуп. Ну, акәтала иуҳәозар, 66 нызқь рҿынӡа иҳамоуп. Уи иахьа Гәдоуҭа араион иҳамоу, нас ари уажә 100% иашоуп сҳәом, аха предварительно азаиавка ҟашәҵа, анхара анҵыра ҳҳәан, абас азаиавкақәа ҳзааргеит. Қыҭа цыԥхьаӡа, нас ара ҩба роуп иаазгаз шәсырбаразы. Убас иахьыҟаҳҵаз, ҵыԥх абалансла 2800 десятин ахьҳамаз, иаҳцәагоит 2465. Сынтәа азаиавкала иҟарҵаз 2064 роуп иҟала. Аха ара рыцҳарас иҳахьыз, во-первых, полностью ҳазгәамҭаӡеит, нас џьоукы ахадацәа аналог рықәшәар ҳәа ишәан, имаҷны ианырҵеит. Уи нас ақыҭақәа рыхьӡ сҳәом, 5 гектарк, 10, 3, 4 ҳәа ихаҟарҵақәаз, уи нас просто изцәшәаз ак ҟалеит. Егьи абжьара 2400 еиҵны иҳамцәаӷәаӡацт ашықәс 12 раахыс. Абри исымоуп. 12 шықәса раахыс 2500, 2400, 2390 еиҵоу, егьи абжьара нас 2400, 2500 есышықәса иаҳцәаӷәо. Ари ацәаӷәара иаанагаӡом, абри зегьы џьқәреины иҟаҳҵеит ҳәа. Уа уҭра ҟарҵоит, уа аҭәаарыхра, ну, ацәаӷәара ҳәа иҟоуп. Иҵегь иаагәаҭазар, нас иҵегь еиӷьхоит. Сельхозтехника ҳәа ишәҳәаз даара ацхыраара бзиа ҟарҵоит. 12 шықәса рзыҳәан 1000 инеиҳаны гектар рцәаӷәеит. Хәыҷы-хәыҷла ҳаиҵхо, ҳаиҵхо ҵыԥх 300 рҽҳааит. Шәара ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны аҳәынҭқарра ахьынӡанаӡааӡо аурыс даараӡа дазҿлымҳауп, ашәарагьы имоуп абри аптәы иадҳәалан иҟоу аус, аптәы. Ари аԥхьаӡа ус азҵаарақәа цәырҵуан, аптәы Аԥсноуп иахьиз, Урыстәыла иҟоу, иаҳҳәап, ауаа аусбарҭаҿы 25, 30 нызқьҩык карантин аҿы аус руеит. Урҭ зегьы-зегьы еицҿакны изхәыцуам. Аӡәы ҽакала дцәажәоит, аҽы ҽакала дцәажәоит. Аха аптәы ахьынтә иааз ҳәан, убыс уажәы иазааҳгеит, уи ацәажәарақәа рацәаны имҩаԥаагеит, аптәы Аԥсны иҭалеит арахь. Егьи пальмовый долгоносик ҳәа изҿу, нас абри ашыц ықәызхыз огневка ҳәа изышьҭоу, уи Шәачантәи арахь иҭалеит, избанзар абарҭ зыхқәа еиқәызԥхьаӡаз ачымазарақәа, насгьы ахәаҷамаҷақәа урҭ абаӷәаза дуӡӡақәа ахьыҟоу, абри Шәача аргыларақәа анцоз, убысҟан иааргоз аматериалқәа, аӷәы, седруа, ацемент, егьи абас наҟынтә иҭаргалон, ирылалан иаауан. Қырҭтәыла. Нас абри ашәыр аиҭаҳатә иҭаргалогьы убригьы аман иаауеит ахәаҷамаҷақәа, аспециалистцәа уи иаҳа ирдыруеит, Иури Тотчевич, шәара ижәдыруеит ишыҟоу, амикробқәа аман иаауеит, акәтаӷь аман иаауеит, акәтаӷь анааилак ара Аԥсны убриаҟара аҭагылазаашьа бзиоуп, иара аԥсабара азыҳәан убырс иҟоу ахәаҷамаҷақәа рҿиара маншәалоуп. Убри инадҳәаланы аицәажәара ҳаман аҳәынҭқарра ахада иҿы, аԥыза-министр иҿы абас азҵаара ықәҳаргылеит, ҵыԥх шәара ишыжәдыруа еиԥш, аурысцәа иршәон аԥара, абри аптәы, механический сбор ҳәа напыла аҟәшәан. Убри зегь раҳа ибзиоу ҳәа иԥхьаӡоуп. Нас аферомонные ловушки ҳәа иҟоуп, иургылоит, егьиуеит, уа иҭалоит, иукуеит, егьиуеит. Ахәшә ақәҭәара, уи зда ԥсыхәа амам аусоуп, уажәшьҭа аҵыхәанынӡа, избанзар, ахәшә иақәаҳҭәо уи ядохимикатуп. Убри азыҳәан ҳауаажәлар еилыркаароуп, ргәаҿы иааргароуп абас еиԥш аҭагылазаашьа. Анаҩсан исҳәарц исҭаху, араса ачымазарахьеит иӷәӷәаны. Сынтәа Аԥсны иҟоуп 14 нызқь гектар рҟынӡа. Гектарк аҿы абжьаратә иаагозар, 450, 500 шьапы рҟынӡа абас иакуеит. Уи иацуҵар, 10 миллион иацны ашьапы еиҳауп иҵегьы, абас иҟалоит, араса ахәшә ақәтәатәуп. Абыржәы зда ԥсыхәа амам ҳәан, еиҭахгьы аҳәынҭқарра ахада аԥара азоуижьын, 15 миллион рҟынӡа агоит абыржәы 3000 гектар ахәшәтәра азыҳәан. Убри актәи апартиа иааит. Ара иарбоу, Иури Точевич, ишәасҳәоит, уажәы шәахьаҽны храионк уа аизара ҳамоуп. Убысҟаны абри азаиавка иҟашәҵала ахәшә шәаҳҭоит. Аҳәара ҟасҵоит, Руслан Михаил-иԥа, абри даараӡа ахәшә, араса азыҳәан, ахәышәтәра азыҳәаны, уи ахә цәгьоуп, ус ауаа ишаны иҳазрыҭаӡом. Лавренти Сақаниа, Манча-иԥа, сшәыҳәоит, иахьа ашлангқәа ҳаман ҳааит, убри ахәба иҟоу опрыскивательқәа зегьы-зегьы ирызхаша, убри еибыҭаны иҟаҵаны, ажәлар ахаҵгылара рҭахуп, азаиавка ҟазҵо иҭаҭәаны, убри иҳалшо убри ауп. Аҭакқәагьы жәын. Абри ҵыԥх иҟаз жәбоит, нас аарҩара аныҟала аҭакқәа ҳгылт. Иаагыла нас иахьынӡарылшоз исҳәар. Сынтәа атехника ҿыц ҳзааит. Абри К-700 ҳәа абыржәы иҟоуп, иара ақьаад изланылала, аполеҿы аус ауазар ҽнак, 7 сааҭк рыла 25 гектар ацәыхәоит. Уи уажәы ацәыҟа арахь Бӷархықәгьы Лыхныгьы аҭыԥқәа ауп, егьи ауп ихыцәоу шаҟа. Абна ахысны иауп, большая часть нас шәымхәыцлак уажәы еилан. Убри аҟнытә сзызҵаарц исҭаху, гектарк амхы, абра уи зынгьы вопрос ықәсыргылахьеит. Ахә маҷуп, ахә зырмаҷу 43 мааҭ ҳәа асолиарка хаагоуп. Ахә шьҭыҵыр асолиарка, ахә шьҭумхыр ауӡом убри ацәаӷәараҿы. Уи нас иара ақьаад ҳарҭара сеиԥсырбоит уи иааганы ахә злашьҭыҵыҵала. Абри иахьа сызлацәажәарц исҭаху Лыхны, Дәрыԥшь, Хаԥсҭа аԥхьа иргыланы асы шьҭыҵт, ирзакала Хаԥсҭа ацәаӷәара ҳалагон аԥыхьа. Уажәы макьана иаӡәымзаргьы аӡәы дымнеиц сцәаӷәоит ҳәа, сынтәасгьы ҟамлеит, аҵаагьы ҟамлеит, ижәдыруазааит, адгьылқәа абетон еиԥш иҟалоит. Абетон еиԥш иҟалар, атехника аҟара иалагар, атехника имнахуеит, аҿыцқәа ҳрылгоит, акы еиԥшымкәан сшәыҳәоит. Хаԥсҭагьы, Лыхныгьы, Дәрыԥшьгьы абыржәнатә шәалага ацәаӷәара. Убри ацәаӷәара азыҳәан, абра аԥыхьагьы шәасҳәеит, ақыҭақәа 20 иҟоу, шәнеины адоговор ҟаҳҵап. Ушьҭан уанааиуа адоговор, абри аамҭазы аан исҭахуп ҳәа заиавка ансуҭо, уара 10 гектарк уҭахума, 20 уҭахума, атракторқәа еицыркыланы иусҭоит ҽнакала уцәаӷәаратәы. 22 трактор абыржәы иҭыҵуа иҳамоуп. 22 трактор иҭыҵуа адуқәа роуп, арҭ ахәыҷқәа рыуакәӡам. Убри заиавка ҟаҵаны, нас, сара исҳәарц исҭаху, шәавторитетгьы шьҭнахуеит, уи сышшынҭақәӡам. Атракторист аԥара егьит ҳҳәоит. Атракторист аԥара имгаратәы, абни азаиавка ансуҭо, заҟа гектар ыҟоу умдыруеи? Заҟа иаԥсоу умдыруеи? Убри наганы акассаҿы аԥара анҭоуҵо, аквитанциа агны исуркыр, страктористцәа дәықәсҵоит дара. Иақәнаго рцәаӷәоит. Убри, абни аԥара напаҿы ианааилак, сеишәасҳәоит, аԥсуаа ҳауп, ара ҳтәоуп ҳазмгьы. Аҳәакакан аҭан иамоухо ара? Убас еиԥш ҳанеилоу ыҟоуп руа. Убри ыҟамларц азыҳәан, ишәҭахызар, шәуаажәлар рҿы ус жәур шәҭахызар, аккуратно азаиавка аҟашәҵоит, шәԥарақәа акассаҿы иҭашәҵеит, шәлеит, атракторқәа шәысҭа, шәноума, аҵәоума, ҵәашьа шәымаҳцо, ҳәа иуасышьҭоуп. Атракторист душьыргьы ашланг икӡом. Уи шәҭахозаргьы ишәҭаху шәҵа, шәҭахы аӡәыр ашланг шәкуазар даргьы иркуан. Избанзар, это ядиохимикациа ицкрынзааӡам иҳәон. Ашланг зку ҳаӡәыр ҳзаагома? Дыҟаӡам. Аузбекцәа абра рыҵоушьшьыр ҳҭан. Ҽнак аӡә дааргон, дычмазаҩхон, ҩашьҭахь даҽа ҩыџьа ааргон, убри иаҿын, нас ҳаҟәыҵт, арахь ҳааит нас. Атракторқәа ахәшә алечение азыҳәан изҭаху, любое время, убра каждый день иргылон исымоуп, шәнеи, Ишәыманы шәцоит, абраҟа ҳазырҳәаз жәымбеи, уҭахызар иара ҳала иақәнартәода? Метрак абас наҟ-ааҟ иҟьаны, ажәҩан иалаҵаны ицоит иара ҳала. Уҭахызар ашлангқәа ҳамоуп, иаҭан иусҭоит, амала ашланг уаҩы икәоуп. Нас абра ахә абра ианҵаны иҳамами? Шәцырак, ана, шәшьапык 2000 мааҭ аԥара. Уара инхаҩ-бзиак дахалашәа ашланг инаркны дҳаргылап иара, амни шәцырак абри 2000 мааҭ ҳаицуп. Уи уахә иҭоу зегьы абра лаф ашьапы иара. Убригьы сизром. Абри надо литр в деньгах надо превращать. Убри ҟаҵатәуп. Агьыс, аусура азыҳәан, пожалуйста, ианышә. Ақыҭанхацәа ракәзар, иҟоуп макьана ацә-уӷәла зымхқәа зцәаӷәо, атехникагьы иазыԥшу, амамзаара иахҟьаны уигьы ззаамго. Иҟоуп ақыҭақәа рхатәы тракторқәагьы ахьрымоу, аха урҭгьы былтәыда аус руам, иара убасгьы аԥара рыҭатәуп атракторқәа ирықәтәоу. Уи зылшо анхацәа шыҟоу еиԥш, изцәыуадаҩугьы ыҟоуп.